Oh, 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 oh. Ua mavae le taeao i ona itulā ma taimi sa alafai mai ai le paia ma le mamalu o Samoa ma faapena ona ulufale i malumalu tapuai, ioe, i lenei aso aua lava le sulaina o le viiga o le Atua o Sapaota. Ioe. I le talitonuga o Papalii i la outou auauna Samoa e ma lau maimoaga, aemaise foi o lau tapuaiga i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga a e maeu, e maeu le alofa o le Atua. Ioe, e lelei le Atua. I lo outou soifua folau ma lou ola taumafai Samoa e, a, o lenei foi ua mafai ai ona tatou maua lenei avanoa matagofie ma o se auala o se avanoa faaauro. Ioe. I lenei taeao liugalua o le Sapati o le Atua, ia ua sila maimoa mai ai oe Samoa lou atunuu e pele i lou fatu. Ioe. Matamata atu la outou auauna. Ia, tatou fale i le agalelei faifaipea o Ieova i lo tatou so, i lo outou soifua ma lou ola, ia o lenei ua mafai ai ona tatou fesootai i le tatou polokalame masani, Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ioe. Ia, talitonu Papalii Samoa e i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga ua tele faalumaga faale-Atua ma faaleagaga i lo outou soifua folau i lenei aso. Ioe, i so o se fatafaitaulaga sa punouai ai mo tatou tatalo ai, ia ma faapena ona tatou sii ai le viiga o le faafetai o le faasagi, ioe, i le Tama o i le lagi, ia ona o lona alofa faifaipea i lana taitaitama pea i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia ua mafai ai ona tatou folau i manu ae le o malā i lenei aso matagofie ua faaopoopoina i le aso o lo outou soifua, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i la outou auauna. O a mai oe Samoa lou atunuu pele. Ioe. Ua e tagai ae Samoa i le tulaga e pei ona i ai le faafesili, leaga o se faafesili sa ou nofo ma au. Ae o se faafesili foi na faaleoina e pei ona logo ai Papalii, ioe, e le tapuaiga i Pulotu. I tulaga lava e pei ona i ai ia sailiiliga ma suesuega, ia, a le Komisi Faapalemene i tulaga e pei ona tapisa ai lo tatou atunuu i le anoanoai o le sese ma le lē amiotonu, ia e pei ona tulai mai ai ia le tulaga o Tulafono e faatinoina ai ia le galuega faifaipea a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i totonu o lo tatou atunuu. Fai mai le fesili, a, na ioe i ai Toleafoa Faafisi le sa avea ma Fofoga Fetalai o le Maota ma le Palemene o Samoa i le Paeaiga 16 Samoa ai. I le suiga o upu o le Tulafono e pei ona tapisa ai nei ia lo tatou atunuu ma le mautonu ai i outou finagalo ma o tatou lagona, aemaise o tulaga e pei ona i ai ia faamasinoga fai a le paia ma le mamalu o Samoa o lele o lo o i fofoga o le Malo i totonu o lo tatou atunuu Samoa i le faasinomaga o tatou tagata. Na ioe i ai Toleafoa. E tele i ai se faamatalaga Papalii mulimuli mai. Ioe. I la outou tapuaiga, ia aemaise foi o le sila maimoa a oe Samoa o lou atunuu pele. Ioe. Atonu e le o toe po ma le Samoa e i lau sila maimoa i le po anapo ma le tulaga e pei ona ou tusitusia ai se tusitusiga e logo puialii ai ia lau faitau nonofo Samoa ia i api o foliga ma mafaufauga o Papalii aemaise o mea sa ou taulimaina ou te logoina ai lau tapuaiga. Ioe. O le a oo i ai sau faamatalaga mulimuli ane i tulaga e pei ona i ai ia le autū o mafaufauga i lau tapuaiga faafofoga Samoa. Ae i lenei aso foi i totonu o si a matou foi tapuaiga ma tulaga e pei e le o toe po i ai malae Samoa e, ou te ioe ua outou sila maimoa, ua outou matamata, ua outou tagatagai ma ou vaai Samoa e. A, e le o le taua lona tolu lea o le lalolagi e pei ona vevesi ai malo e lua i lea foi faaitu o le lalolagi ia Lusia, ia aemaise foi o Ukraine. O le fesili tele lena. Talofa, talofa i le paia ma le mamalu o nai tagata i lea foi faaitu. Ioe. Le matau atu i tulaga e pei ona maemae ai ia e o lo o faapea ona taitaia ia faigamalo ma upu fai o so o se malo. Ioe. E pei ona tulai mai ai lenei tama o Putin, ia po o Putin le o lo o avea nei ma Peresetene o Lusia. E le o le tagata e matautia sole Samoa e ma lau tapuaiga. O au ou te fiafia i le tulaga pe a ou faavasegaina le sa avea foi ma Palemia o le ta atunuu i le ova 22 tausaga le susuga ia Tuilaepa. A, o foi o le tatou tama sa taalo i le mea o le, o le taaloga o le faga au. Ioe. Na gata la i ina ma pine aulo ai ia le susuga ia Tuilaepa i le taimi foi o tulai mai, ma o se fiafiaga lena o le loto ma le mafaufau o Papalii i la outou auauna. Ia, a o le tulaga e pei ona i ai le tama lea o lo o avea nei ma Peresetene o Lusia, a sole o le tagata e fai mai e tietie solofanua. Ia, o le tagata e foliga e le gagana ma le tautala soo, ae e fai si maatiati o ana faufauga e faapena ona faufau mai le tele o tausaga ua tuanai atu i se mea o le a faapea ona ia faatuina ma lona talitonuga, a o i o le a tautaua ai lona tagata e ola faavalevalea. Ia, o le upu moni lena, e ola i le tulaga, ioe, e faailoa ai lona tagata i le lalolagi, ae ua avea ona mafaufauga ma ana fuafuaga ua tupu ai nei ia le vatau ma lea foi Malo sosoo, ioe, i ola eleele ma tulaga e pei ona i ai ia le faigamalo a Ukraine i lana afioga i le alii Peresetene o se tagata sa faapena ona avea o se tagata faimemalie i ata tifaga. Ioe, le tama lea e tulai mai nei. A, i le talitonuga o Papalii ma le ta polokalame, o le taua lea ua faasiitia ai ia talaaga o le o lo o tulai mai nei ma avea ma taitai o Ukraine, Samoa ma lau faafogafogaaga. Ioe. Ua matauina i televise, ia, ma so o se fesootaiga i le taimi lenei, le tau faitutū atu o le atu Europa latou te lagolagoina, aemaise foi o le Malo tele o Amerika. E talitonu foi Niu Sila, Ausetalia, ia o lagona foi nei o i tatou i le Pasefika ma ona taitai. E ui lava la i si o ta atunuu o Samoa e leai se tafitafita, ae o le fitafita a Samoa i le ioega ma le talitonuga a Papalii i le tamapaua ae le polagi, lea sa tupu i le aso lenei. Ioe. Lea sa ulufale ai ia le paia ma le mamalu o Samoa i totonu o fale tapuai ma tapuai i le Atua ma tatalo. Faanonomanu, ioe, ma tuuina atu i le Atua o Sapaota ia tulaga e pei ona aliae mai, ia, i lea foi vaega o le lalolagi. Ioe. Samoa, afai o tala faavaloaga o le Tusi Paia ua outou silafia ma ou faitau. Ioe. I lenei vaitau ma le tulaga e pei ona oo mai ai le faamai oti o le Koviti-19, o le siitau o le Malo i Malo, o le uso i le uso, o aiga i aiga. Ioe. Tulaga e pei ona matauina o le tatou atunuu aemaise o faamai, o mala faalenatura. Ma fesiligia lea Samoa o le tatou savaliga agai i luma e nisi foi o le au kerisiano ma e sailiili i le Afioga Paia a le Atua, a ma latou faapea mai, ua i fai totoa le Alii. Samoa e pau lava le tuualalo a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ia aua lava ne o tatou mau tatou motu ma le taula. Ia aua lava ne o tatou see ese. E ao pea ona piiama outou aao ma ou lima i le sa o lo o faapena ona faafolau ai ia lo outou soifua ma lou ola talitonu i le Atua o Sapaota. Pau lava lea o le toomaga. Ioe. Tatou te le iloa. Afai na malele lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu, ou te alu, ou te toe sau. Ia o le a se isi mea? E ao ona tapena outou finagalo ma lou loto i taimi uma. Ioe, o so o se mea e te galue ai ma e fai ai ma e alaala ai, e oo lava foi i le Koviti. Ua le mautonu o tatou tagata, ae ou te tautino, Samoa e i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, a i ai Iesu i se aiga, o se aiga e fiafia. A i ai Iesu i se Malo, o se Malo manuia. A i ai foi Iesu ia te oe i lou finagalo ma lou loto, a, ta te ola malolosi. Pei o le tulaga lena e tau faalautele ai ia le vaega e pei ona alia'i mai ai ia tau i lenei vaitau Samoa. Leaga e le o se mea fou. Ioe. E le o se mea fou i la outou sila maimoa ma la outou maimoaga ma lo tatou ioega ma lo tatou talitonuga, leaga ua leva ona faapena ona logoia ai ia le soifua o tatou tagata. Ioe, e ala i lo tatou faitau atu i Afioga Paia a le Atua. O ituaso la faapenei, a, a oo ina oo mai Samoa e, ma lau maimoaga ma lau tapuaiga, fai mai ia, ea i luga o outou ao, ea i luga o lou ulu. Ioe. A o mea faapenei, e tofotofoina ai ia le faatuatua o oe Samoa, ia aemaise foi le ola faatuatua o Papalii le Tamapaua ae le Polako. Ioe. Mafuaaga na e ala ai ona ou pese i tatou mea ia e tutupu mai Samoa. Mafuaaga foi lea e ala ai ona ou lagona pea le toa o le loto ma le mafaufau ou te logologo i lau tapuaiga i ni mea ua ou maua. Ioe. Leaga e faigata le tapuaiga mamana a oe Samoa lou atunuu pele. Ioe. O la'u lea galuega fai. Ioe. E faapena ona ou logoina oe i le upu i le gagana i lau faafogafoga Samoa i mea ua tutupu, o mea sa tutupu, o mea ua folifoli mai o le a tutupu, ma agai i ai ia lagona ma mafaufauga o se motugamanatu o Papalii le Tamapaua ae le Polago, afai e malie i lau faafofogaaga, afai e tau i outou finagalo, viia le Alii. Ioe, viia le Alii. Mea lea Samoa e, tulaga lena e pei ona avatu ai le faafesili a Papalii. A, ga'i oe lea tama o Toleafoa Faafisi a o tulai mai i Avea ma Fofoga Fetalai o le Paeaiga 16 ma tua atu. Ioe. I tulaga e pei ona tapisa ai nei i le suiga o upu o le Tulafono, aua lava le soifua agai i luma ma le agai pea o Samoa i lona faasinomaga agai fofoga o le Malo, o faamasinoga, o fanua ma suafa e pei ona tapisa ai nei le tatou. Na ioe Toleafoa. O le upu tautino o Papalii, ioe. O le a le mea e ala ai ona tuu? Na ioe. Ioe, na ioe. Afai na fesiligia ia sailiiliga o lo o fai nei, ma tau ai lea faafesili, ioe, o le tali lena. Na ioe i ai Toleafoa. Fai le mea ua faatonu mai e le taitai o le Maota. Oi. O le Palemia sa i ai i lena vaitau. O ia o le taitai o le Maota Fono. Fai! Fai! Fai le mea lena ua aumai ai le finagalo o le taitai o le Maota. Ou te ofo i le taitaiga faamatau o ia e pei ona i ai ia le Paeaiga 16 e le Susuga ia Tuilaepa e matautia Samoa. E matautia. Mafuaaga foi lea e ala ai ona le gona le laulaufaiva o Papalii e talanoa pea i le toeaina lenei. Leaga tailo le taua lea e tupu mai nei i mea ua tutupu Samoa e i lo outou soifua ma lo tatou ola. E le itiiti. E tele ma tautia. E ogaoga. Ioe. Mea na tata'i solo ai lo outou paia ma lou faatauvaa faaauia. Ioe, o le gataifale ma le aloalo e Tuilaepa Samoa e. Tulou le aso Sapati o le Atua i lau faafogafoga. Matautia. Matautia le aoga. Matautia. Ioe. O se tulaga e faapena ona vaovaogata ai se lagona i lea aso ma le aso. Ioe. Ae ua avea ia tulaga sa fafauina e le sa tulai mai i le foe i le tele o tausaga sa a ua o se ata manino i le matamata Papalii i Tamapaua ae le polago uiga o le taua o lo o tulai mai nei. Ioe. Tulou. Ua fua le auga lea ma le faamoemoe o taua nei. O le finauina ia pulea eleele ma fanua. Ia, ia ona sosoo mai loa lea ma tagata. Ma aafia ai ma nai tagata o lo o faapena ona ola fiafia i lea atunuu ma lea atunuu. Ia. Ae Samoa e tau lava ina ou toe faatepa lau maimoaga ma lau tapuaiga, lau faafogafoga Samoa e i lenei tauliulua o le ta mafutaga i le tulaga e pei ona faatuina ai e Tuilaepa ma le Heropipi le lafo i le aso mulimuli o le fonotaga o le Paeaiga 16. Le a le mea na tupu? Na faaiu ma loimata ma le fofoga maligi i tulaga e pei ona i ai le matagofie o le Paeaiga 16 ina ua faatu e Tuilaepa se lafo malosi ma se komisi e latou te sailia ma suesueina lana afioga ia Fiame, le susuga i le Laauli a le Malietoa, le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai, aemaise o le afioga i le Tupufia, le afioga ia Faumuina, po o le Tofa ia Leatinuu, Wayne Fong. Le lafo lena Samoa e le mafai ona aveesea i lou mafaufau. O le faaupuina o le lafo, ona o tagata ua o latou faia mea e fau, e fouvale ai le faigamalo. O a ni mea na, na faatino i latou nei e pei ona talanoa i ai Tuilaepa? E le i alo faaupuga. Mafuaaga foi lena o mea ia e tulai mai i le taimi nei, e ao ona tuusao i ai outou finagalo mo tatou. Ioe, e malamalama Papalii i le va tapuia, le va nonofo i Tulafono. Ae le mafai ona alo le tuualalaga leaga o le tuumumusu a tuaa o lo o lagomau ma o latou agaga ua agai atu i pulotu le nuu e ese lou faaaloalogia Samoa e ma lau tapuaiga. Ioe. Mafuaaga na e laina le alofia i lau faafogafoga ma lau tapuaiga tulaga ou te logo ai oe Samoa. Na manatu le lafo ai a tulai mai. Ua pei lava ona tapisa ma ou alaga Samoa i lau faafogafoga. Ana tulai mai ua leai se Samoa. Ae saasaa le afioga ia Fiame toeitiiti lava. Toeitiiti lava o tatou tuai. O ai la e foi i ai le viiga? E foi i le Atua o Samoa. Foi lava le viiga i le Atua o Samoa. Ia. Pe a ona ou taua Samoa, pau lava lea o le autau o tatou tagata. O le faatuatuaga ma lo tatou talitonuga i le Atua o Samoa. Ua faavae ai lo ta Malo, ua faavae, ua faavae ai lo outou soifua ma lou ola. Ah. Fai mai sa tagi ma tuualaga le teine o Meto, tagititi ia Moa. Mai e fia fau sona fale. Ioe, na talia. Ua malamalama Samoa e ma lau faafogafoga ma lau tapuaiga i talaaga o le tala. Ioe. Ae fai mai ua tagi leotele o ia ma ioe i tulaga e pei ona i ai sailiga ma suesuega a le Komisi i tulaga e pei ona ou taua Samoa. Mulimuli atu, ua tuualalo i se alaga ina ia faapea ona faamagalo i lona papa. O le Tulafono e lima Samoa e ese le matautia a le Atua na tuuina mai ia Mose ma lolomiina i le papa maa pe afai e sao pape. Ia e ava i lou tamā ma lou tinā, ona faalevaleva ai lea o aso o lou soifua. Mea. O le sini atoa lea o le tau a le kingiti. O le a ou le taua le suafa leaga e i ai le mafuaaga Samoa. Pea ona ou fai atu o lo o tu le loma i tulaga ma o lo o tatou talia nei ia tulaga e pei ona toe ae ai le fono mamalu a le Palemene. Ia. Ia ona outou silafia lea mo tatou iloa tulaga uma. Leaga ou te faaaloalogia le logo ua oo mai e pulotu ia Papalii ma le ta polokalame i le vaveao lenei. Ia, alofagia tulaga o le sailiiliga a le Komiti. Ia, mafuaaga lea tau ai na ou faaila tulaga e pei ona ou faailoa atu i lau tapuaiga Samoa. Ia. A o tulaga na, tulaga na sa, o le tele ia, o le tele ia, o le matautia ia o mea sa tulai mai. E ofo ai i latou o lo o faia le sailiiliga ma le suesuega Samoa e ma lau tapuaiga. E le itiiti, ae e faula'i ma soloi tulaga sa faufauina e le sa tulai mai e taitaia oe Samoa i le tele o tausaga. Ae ua a nei? Ua a nei? O le a le mea ua tupu? O le gagana a le atunuu ua solo le falute. Na manatu ai e mau le falute. Na manatu ai o le a mauga papa le falute. Ae ua, ua solo le falute. Ea, leaga sa faafofoga le Atua o Samoa i outou mafatiaga ma o tatou tiga, ma le tulaga se manu e oo atu i ai ia lo tatou soifua malaga agai i luma, ona o le matautia o mea sa tulai mai. Ioe. Tulaga lena Samoa o le a le tele ia le talanoa a Papalii leaga e pei ona ou fai atu. E le itiiti taimi o le vaveao na logo ai Papalii i la outou auauna ma le ta polokalame. Mafuaaga foi lea ua tuai ai le ta polokalame Samoa e ma lau tapuaiga ma lau maimoaga i lenei aso. Ioe, ona o tulaga, ia o si a matou ekalesia e eseese taimi, ona o le toatele. Ioe, a o ita e tele ai ina faausu i le taeao lota, lota vaa ma lata ita tapuaiga, ia maua avanoa. Ae o tulaga na Samoa e, e le o toe mamao. Ioe, le toatele o i latou o lo o agai i ai le suesuega, o lo o ia Papalii le isi. Ioe, ma e ou te le tuua se mea i lau tapuaiga Samoa e mulimuli mai. Ioe. A o tulaga lena e pei ona ou faaleoina. Na oo lava ia Toleafoa Faafisi, na ioe, na lagolagoina le sese lea ua tulai mai. O ai aki, na matuai ona lagolagoina le tele o lea sese ua tulai mai. Ia, ae o tulaga e pei ona i ai ia suesuega o i latou o lo o faagasolo nei, o loimata maligi o le faatoese o le ioe i mea uma ua fesiligia ai. A. Ioe. Ae pei ona ou taua le Tulafono e 5 Samoa. Na mafua ona ioe i latou o le ava iā Papa. Ona i lo latou talitonuga o le a faalevalevaina ai i aso o lo latou ola. Ioe. I faamanuiaga sa latou maua. Ma lo latou talitonuga o le a le toe paʻū Papa ma lana faigamalo. Ioe. Le mafuaaga lea sa o latou ioe ai. Ioe. Leaga e fai mai le Tulafono, ia e ava i lou tamā ma lou tin, ma lou tinā, faalevalevaina ai aso. Se vai le matautia o le Tulafono na folo ai tagata le. Mafuaaga le toatele o i latou nei sa ioe ia Papa ma le Vaega. Ona sa ia i latou le lagona e faalevaleva ai i aso o lo latou olaga i le saafiafiga, le fiafia, i le talisapaia o faamanuiaga sa maua i o latou lima, na o latou lava. Ioe, vaai le matautia o mea na fai e tagata Samoa. Matautia tele. Matautia tele lagona o nei tagata sa fai. Se ou te ofo, ou te ofo, ae ou te ioe tou te le maofa Samoa i lau maimoaga ma lau tapuaiga. Ioe. Ia o tulaga lena e pei ona i ai lenei aso na ou manatu ai ou te logo oe Samoa e. A i ai lava le talitonuga leaga o lea ua agai atu nei taeao le aso mulimuli o lenei masina, ia o le aso sa mulimuli foi lenei o lenei foi masina lona lua fe ua matua le tausaga e 2022 e fai si tele o mea, ioe, o le a tutupu ma tulai mai i tulaga e pei ona i ai le savaliga o le ta atunuu ma le anoanoai o mea tutupu. Ae o le taimi nei Samoa, o lo ua sologa lelei pea ia fuafuaga fai a le ta faigamalo ua e totofi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Ua maea faalauiloa foi se tulaga ua le agai i luma o le lumanai manuia o tatou tagata i lena vaiaso na tea nei, o le a tele i ai se lagona o Papalii i se aso o le vaiaso sa o muamua i le manaia ma le matagofie o fuafuaga fai ua faataatitia mai e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Aiga Kapeneta ma lona auvaa. A e le sese le mau o sa o latou alalaga a tulai mai mo oe Samoa, o le lumanai o oe Samoa, o le faafoi o oe Samoa i le mata o le vai i le mea na tafe mai ai. Tatou talia mo outou tagai pe i ai mo mau tatou tapuaia. Ioe. Tulaga o lo o faapena ona agai i ai ia fuafuaga fai a lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa mo le lumanai o tatou tagata. Ioe. Ae mai le taimi nei Samoa e tau ia ina ou toe tuumumusu i tulaga e pei ona i ai le matautia o le faamai i lenei vaitau tautuana. Lou saogalemu ma le puipuiga o tatou aiga. Afai lava Samoa e i totonu o Niu Sila, Ausetalia ma Amerika i tatou o lo o faapea ona aitau malele, tou te fia malaga i Samoa se o tatou patipatia le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi, lea ua aga atu i ai ia le sa o Samoa i le taimi lenei. A e le mafai ona e malaga pe a le atoa ou kui e lua ia ma le tama o Pusa ma le tama e toe ugai atu ai lona tolu. Ia, e ao ona lava le tapenaga i le puipuiga. E ui lava foi ina faaleagaina e ia tagata tulaga e pei ona i ai le agalelei atu o Ausetalia ma Niu Sila i tui na avatu nei i lo ta atunuu o Samoa, ae le o solomuli ai lava ia Niu Sila ma Ausetalia e molitai pea le agalelei ma le alofa. Aua ne i galo ia te oe Samoa i lau faafogafoga mai. Aua ne i galo i le Matagaluega o le Soifua Maloloina aemaise i latou sa faatinoina lea soligatulafono, o le afu e oona. Ia, o le afu o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o aitau malele i fafo, o lo o latou togi lafoga ai i le Faigamalo a Niu Sila, le Malo o Ausetalia ma so o se atunuu. Lea e mafua ai ona auala atu le agalelei faifaipea o atunuu nei. Ia, i tui o lo o avatu nei, ia ae taumafai outou e fai le auala e fasi atu ai o tatou tagata. Ia, ia sao ai lea o le toeaina mai tua i ia foi faitua o ou itumalo. Se tau ia outou, ia tulou Samoa. Ia, tulou Samoa e ma lau faafogafogaaga. Ai lou atunuu pele, o ou alofaaga na. Tatou tatalo faatasi ma manatua ia le atunuu o Ukraine ma ona tagata. Ioe, leaga o se atunuu e kerisiano foi ia nai ona tagata ma talitonu i le Atua o Sapaota. Ia i ai le filemu o le Atua i o latou loto, ia aemaise lava o tatou tagata o lo o tu ma salalau. Ia, ia i ai le alofa faifaipea o le Atua. Mana le upu folafola a le Atua i lenei aso i la outou faafofoga Samoa ma lau faalogologo. Sa faapena ona fofogaina ma laugaina e le paia i le aiga Sa Levi i so o se fatafaitaulaga e matautia le matagofie o le Atua, e lelei le Atua i le upu e pei ona laugaina i le aso lenei. Ioe, faamanuia le Atua i le ta faigamalo i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise lona auaa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le Fofoga Maota Fetalai, ia aemaise foi le Palemene o le tatou mai le ao o le Malo seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifo o Samoa i totonu ma fafo. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Ola la outou auauna, o Papalii, Fio i vaa, taula mo le lua le tamapaua ae le polago. Ae ta te feiloai pea. Soifua ma ia manuia oe Samoa lou atunuu pele.